Selam dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle karşınızdayım. Şimdi ben bir tane benim oynadığımda az önceki yaptığım bir tane video vardı arkadaşlar. Hani bildiğiniz üzere bir tane yani ülke savaşı part 1 diye bir tane bir oyun vardı bildiğiniz gibi. Neyse arkadaşlar. Şimdi ilk öncelikle buraya Jamal Pixel yazıyor. Ben direkt hemen buradan geçiyorum. Hemen direkt. Bunu yazdıktan sonra İlk öncelikle karşınıza gelen bu Canvas Pixel Net öyle tam böyle bir dünya şey var. Bu tarafa ilk öncelikle geliyorsunuz. Şuna tıklayıp. Şimdi birazcık bekliyoruz, burada birazcık oyunun kastırıyor ve girmesini sağlıyor, birazcık bu tarafa diye söylüyor. Böyle bekliyoruz. Evet, ilk öncelikle size çektiğim taraf bu. Neyse. Şimdi bir tane boyama bir şey yapın. Böyle boyayın bir tarafı. Bir tane de karşınıza böyle bir şey çıkacak. Evet. Enem oyun donduğu için. Tamam. Burada ne yazıyorsa bunu yapmamız gerekiyor arkadaşlar. D küçükmüş mesela. F küçük ve 6'ymış. Şöyle hemen basıyoruz. Ve artık istediğim gibi basabiliriz. Tamam. Şimdi buradan ilk öncelikle bu taraftan başlıyoruz. Buradan şöyle ilk öncelikle bu tarafa gidiyoruz. Şöyle bu arkadaşlar, bir de bu tarafı yükseltmek için şöyle bir şey yapıyoruz. Bir tane elinizi ve bir tane de elinizi koyuyorsunuz. İki elinizi koyup böyle aşağıya çektiğinizde aşağı gidiyor. Yukarı çektiğinizde yukarı gidiyor. Ben bunu da söylemek istedim. Şimdi şöyle gidiyoruz. Böyle öyle gidiyoruz. Ve bu Türkiye'nin şu anla baktığı yöne gidiyoruz. Ve ondan sonra şöyle gidiyoruz. Biraz sansür geldi. Ondan sonra bakın. Şurada bir tane bir yazı olacak. Ve ondan sonra burada da bu var. İşte biz. YT yazıyor. Burada bizi bulabilirsiniz. Ben şimdi bunu niye söyledim ama bilmiyorum. Kesin bunu neyse boşver. Evet arkadaşlar, orada ben bu videoyu yapmamın sebebi aslında Tarkan'a göstermekti. Neyse, videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar, bugünlük şu anlıkla video gelmeyecek. Bunu da söylemek istiyorum. Çünkü öksürüyorum, ne yapayım. Düzeldikten sonra video atacağım. Hadi şimdilik görüşürüz. O zaman bye bye.